IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Natannog iti kanal ti may sa away ta Toyota Fortuner iti agaro pala stress imedya ti malam iti Kalman itirang tayo nga asideg iti Ilocos Norte Bagsakan iti Barangay Biloca iti syudad ti Batak. Sigun ka ni Police Captain Alice Vicente, Deputy Chief ti PNP Batak nga iti initial a panag-imbestigar ti pulisya tilugan ket idadriban ti may sa senior citizen nga agtawen iti 70 ket 3 na asawaan retirado a Manorsuro ken residente iti Barangay Tabug Batak City kadwa iti lugan ti asawa na nga agtawen iti 70 ket 2 retirado a technician iti National Tobacco Administration. Inayon na ngagbiyahe manipod iti trading center area tilugan ang mapanitilaod iti taadan iti rang tilugan sa nanobserbaran animbag ti driver ti dalan anang itunda iti panakatinag panakatumbada iti kanal. Bali tatay 3:30 PM at na receive me nga report nga ada natin nag Fortuner into yan irrigation canal. Tinapangkam nag-responde tayo so di naamuan mi nga dito Fortuner aga po iti trading center aga with dakuman rumor dakuman isumit DJ pan nakatenagnan. So DJ ti pasaheros na duwa nga agasawa duwa da nga senior citizen han na nakita siguro nga DJ medyo rang tayket na umilet agnaro so han na control tay lugan nan so di pan nakatenagnan natin. Okay. Kay nasawam na diskarkulo na. Na when siguro sir. Okay. At detay lugan na yan di passenger side na panyan day kanal na siguro. So katay nagdiretso nagpababa turn turtle pa yun. Bali detay driver nga lalaki unresponsive ilatay so nga tay dagitay seniors concerned citizen nga nakakita nga imuna interay nga sigod ito Hospital Mariano Marcos. Yan detay pasahero na nga tay bakit na conscious with dito isona. Kabayatan na dagos na itaray digiti duwa anagyan itilugan iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center tap no Maypayan ti dagos apan nakaagas. Agtultuloy pa ilang iti panag-imbestigar ti pulisya ken saan pay ang natakwatan ti gatada ti panakadadael itilugan. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.